1, 2, 3. Okay, 1, 2, 3. Okay. Kinamira, petsa na! Ready? 1, 2, 3. Hello, ang ganda mo! 1, 2, 1, 2. Hala! Wala, ang ganda mo! Ang stars, tingin daw slide. Ana? Ang imong pearly shell. Ito nga. Kailan kita? Hindi lang doon, traffic ate. Matabang pa. Tabang, go. Look. Let's find out what to do. Let's figure it out. Hello! Mga silingan. Hala, nanahan ko, anak. Wala nga nung vega man sila. Uy. Kaya may lechon bee. Ha? Alam ko ni dire mang sa. Pagkira lang. Wala ko ni post mo ano dati. Bayag ako ka ansoy. Dili na lang kay. Ano naman ni? Ano na ano? Ano lang. Na, Kurt, sarili ko na. Sarili ko na. Saan gusto? Be, kami be. Gusto niyo mo kami. Hi everyone. Ano pag TikTok ta? Diri kay wala ka kompetensya. Sunshine in my eyes will fly. Dancing on the sand, waves crash at our feet. Heat on our skin, summer's beat. Surfboards in our hands, we ride the Ka-cute nila nagbabay. Uy.